En la lasta video vi vidis kiel ni biciklis tra Litovio ĝis Latvio. Nun vi vidos la finon de la vojaĝo ĝis Estonio. Ni decidis foriri de Rigo per trajno. Nia tempo estas limigita, do tiel ni ŝparos 50 kilometrojn kaj ni povos esti en Estonio jam morgaŭ. Ni veturas ĝis Saulkrasti, urbeto ĉe la Balta Maro. Ni finfine vidas la maron. Nun problemo estas, ke ĝis Estonio kondukas granda ŝoseo, kiu estas danĝera kaj malagrabla por biciklistoj, kaj ne vere estas alternativoj laŭ la marbordo. Do ni malproksimiĝas de la maro kaj iras per vojetoj, kie asfalto estas malofta. Post preskaŭ 50 kilometroj en tiaj kondiĉoj, ni alvenas al Salacgrīva, malgranda havena urbo en la nordo de Latvio, kie ni manĝas malfruan tagmanĝon. Kaj kelkajn kilometrojn poste ni haltas por la nokto en ĉarma tendumejo ĉe la marbordo. La plaĝo estas tre bela kaj ni eĉ povas bani nin. Post kelkaj kilometroj laŭ la ĉefa ŝoseo ni alvenas al Ainaži, urbeto rekte ĉe la estona landlimo. Ni estis en Latvio nur dum kelkaj tagoj, sed mi ŝatis ĝin. Kaj nun mi antaŭĝojas malkovri novan landon. La unua impreso de Estonio estas tre bona. Jen la vojo, kiun mi volis havi hieraŭ. Bona asfalta vojo en bela arbaro, proksime al la maro kaj kun malmulte da aŭtoj. Bicikli ĉi tie estas plezure, kaj ni eĉ renkontas aliajn biciklajn vojaĝantojn, kio malofte okazis ĝis nun. Post tagmanĝo en la vilaĝo Hede Meeste ni daŭrigas laŭ preskaŭ dezerta vojo. La aero estas peza kaj la ĉielo malhela. La veterprognozo anoncas pluvon por la vespero, sed antaŭ ni estas eble 20 kilometroj sen ŝirmejoj, kaj ni ne volas riski esti kaptitaj en ŝtormo, do ni hastas. Fine ne pluvis kaj ne estis ŝtormo, kaj ni tiom hastis, ke ni alvenos al nia celo pli frue ol ni planis. Sekvas agrabla itinero kun biciklaj vojoj inter feriaj domoj.
Kai fine ni alvenas al Pernu. Kun 50.000 loĝantoj, ĝi estas la kvara plej granda urbo en Estonio kaj grava turisma centro pro sia marborda situo en la sudo de la lando. Ni tranoktos en tendumejo, kiu fakte estas ies ĝardeno en la urbocentro. Kaj nun ni iras promeni. Estas bela plaĝo, sed en la akvo estas nur kelkaj kuraĝuloj. Videblas, ke la fino de la somero proksimiĝas. La urbocentro tre plaĉas al mi. Ĝi ne estas tre granda, sed estas multaj belaj malnovaj domoj. Ni foriras de Pernu per ponto super la samnoma rivero. Nia sekva celo estas Talino, la ĉefurbo en la nordo de la lando. Ni serĉis konsilojn pri tio, kiel iri bicikle de Pernu al Talino, sed oni rekomendas iri laŭ la marbordo, kaj ni ne havas tempon por tio, do ni decidis iri per pli rekta vojo. La antaŭhieraŭa sperto ripetiĝas. Inter Pernu kaj Talino estas granda ŝoseo. Biciklado tie estas permesata sed danĝera, do ni strebas laŭeble plej multe eviti ĝin. Ni devas zigzagi laŭ malgrandaj vojetoj, plej ofte sen asfalto, kio aldonas eble 10 kilometrojn al nia vojo. Vidu tiun mapon de nia hodiaŭa itinero. Dum tiu tago ni vidas nur unu malgrandan urbon, Pernu-Jakobbi. La naturo estas tre bela. Mi estas surprizita de tio, kiom malplenaj estas Estonio kaj Latvio. Ili ambaŭ havas nur 29 loĝantojn por kvadrata kilometro, duono de la monda averaĝo. Tio estis la plej malfacila tago, sed ĝi bone finiĝas. En Estonio, tendumado en naturo estas permesata, kaj la ŝtato eĉ disponigas senpagajn tendumejojn en la arbaroj. La nokto estis iom malvarma, sed neniu homo aŭ besto venis ĝeni nin. Nia tendumejo estis proksime de la urbo Merjamaa. Ni estas lacaj, kaj ni ne volas plian tagon kun senfina biciklado sur vojetoj kun ŝtonetoj kaj danĝera ŝoseo. Do ni decidis veturi la lastajn 50 kilometrojn per buso. Bonŝance, ĉi tie estas rektaj busoj al Talino, kiuj eĉ akceptas biciklojn. Ni alvenis al Talino kaj nun ni iras vidi la malnovan urbon. Finfine ni alvenis. Post 650 kilometroj per biciklo kaj iom da trajno kaj buso, ni estas en Talino, ĉe la placo de la urbodomo.
La malnovan urbon ni vizitos pli detale morgaŭ. Nun ni volas vidi la havenon. Tiuj ŝipoj estas nekredeble grandaj. Nun ni iras per trajno al Keila, urbo 20 kilometrojn sudokcidente de Talino. Kial Keila? Mi havis slovakan kolegon, kiu transloĝiĝis al Estonio. Li loĝas en Keila kaj gastigos nin por la semajnfino, kaj li montros al ni Talinon morgaŭ. Keila ne estas turisma urbo, sed ĝi estas bela kaj pura, kaj ŝajnas agrabla loko por vivi. Hodiaŭ ni lasos la biciklojn en bicikla vendejo por paki ilin, kaj ni vizitos Talinon. Ĉi tie estas robotoj, kiuj liveras manĝaĵon. Nekredeble, mi atendis tiajn aferojn en Japanio, ne en Estonio. Ni komencos per promeno laŭ la marbordo. Ĉi tiu loko nomiĝas Linnahall, ĝi estas sportejo kaj koncertejo origine konstruita por la somera olimpiko en 1980. Nun ni estas en la kvartalo Roterman. Mi ŝatas tiun modernan arkitekturon. Ni revenas al la malnova urbo kaj eniras ĝin per la Viru-pordego. Ĉi tie estas la placo de la libereco kaj la kolono de la venko en la milito por sendependeco. En la malnova urbo troviĝas la monteto Toompea, kie estas ruinoj de remparoj kaj multaj aliaj historiaj monumentoj. Ĉi tio estas la ortodoksa katedralo de Aleksandro Nevski. Trans la strato estas la parlamento de Estonio. Talino estas belega urbo kun multaj aferoj por vidi. Indas resti plurajn tagojn ĉi tie. Estas malfacile elekti, sed inter ĉiuj urboj, kiujn mi vidis dum ĉi tiu vojaĝo, mi pensas, ke mi plej ŝatis Talinon. Estas tempo reveni hejmen. Ni prenis la biciklojn en la vendejo en Talino, kaj mia slovaka amiko veturigis nin al la flughaveno, pro kio mi tre dankas lin. Tiu vojaĝo estis tre bona sperto. Ni vojaĝis dum nur 2 semajnoj, sed ni vidis kaj faris tiom da aferoj, ke ŝajnis multe pli. Dum tiuj 2 semajnoj ni estis en 4 landoj, ni vidis multajn urbojn kaj urbetojn, belajn pejzaĝojn kaj unikajn lokojn. Ni gustumis multe da bongustaj aferoj. Kaj ni estis bonŝancaj kun la vetero kaj la bicikloj, eĉ ne unu krevo. Se vi neniam vojaĝis per biciklo, mi tre rekomendas provi. Ne necesas esti ege sportema por tio, mi mem ne vere estas sportemulo. Tiu vojaĝmaniero ne estas tre rapida,
sed tiel ni povis vidi multajn lokojn, kiujn ni ne vidus, se ni simple vojaĝus per buso. Vi ne devas bicikli centojn da kilometroj tra montaroj. Ni faris averaĝe eble 70 kilometrojn tage, kaj se iĝas malfacile aŭ mankas tempo, eblas meti la biciklon en trajnon aŭ buson. Ni ja ne faras konkurson. Tio aldone estas malmultekosta vojaĝmaniero, precipe se vi kunportas tendon kaj mem pretigas vian manĝaĵon. Kaj homoj ofte reagas pozitive al biciklaj vojaĝantoj. Ni renkontis plurajn homojn, kiuj demandis kien ni iras, kaj ni eĉ povis tranokti en litova vilaĝo. Ne estis ĉiam facile, sed ni tre ĝojas, ke ni sukcesis. Ni havas la senton, ke ni atingis ion, kiam ni vidas la mapon de la fina itinero. Ni biciklis pli ol 650 kilometrojn tra 3 landoj, blue sur la mapo. Mi ne scias, kie estos nia sekva bicikla vojaĝo, sed ĉi tiu certe ne estis la lasta.